Kenapa timbul niat oleh Khalifah Umar untuk menetapkan kalender Islam? Beliau acok disindia, Pak Lurah, dek masyarakat. Jadi, pemimpin ko harus tahan sindia. Jan alergi dengan sindiran. Karena itu akan mengingatkan kita, kalau rakyat manyindia, mengeritik, itu dia tanda sayang kepada pemimpinnya. Ya, itu. Jadi, dek acok, baa mangko disindia, apokoh Pak Umar tu korupsi MBG? Indak. Ah, sindiran baliau lah, Umar tu urang paliang taat. Iblis sajo takuik dek Umar bin Khattab tu. Masuak Iblis dari Raden Saleh ko, Umar dari musala dagang, balakang. Mainda Iblis tu. Baa mangko mainda, cek kawan, tak lanteh kan, temu jo Umar tu, cek. Kalau Umar puruih ko, nyo irian dek Iblis tiok hari ko. Siang malam.